Naharmung Kwtal tui dumnung bai. Knockout cricket tournament tinin simi seng Rwjakha. Let drawn with Debruma Mukumu XCM TTADC. Thung mungjagangkha Barkathal. Norok tabuk phano thungna musungkhe. Norok entry fees dimano 1000. Norok Naharmung Kwtal bai Tongnani musungkhe. Contact number angkha 8974582822. Norok kerungi mano lob Debruma bai. Ini Thaitangai XEM PTADC ni Ronbit Burma bini mungai jetini knockout cricket tournament khaimani seng jotto lokoni buskango phidaramane bising tei seng tini khiogeri jakne bela hamba sarro tei boni buskan tini khatung khaja khai sin sunai Kenlai je pai manjat ke paina bagai ready buskango tayaban bagai belai ke hambai actually seng games apa kaisa halo bomani kaisa ni physical fitness tarak mani seng jotona sio obo non political non religious thungmung bo pesat ni bagai obo jotona sio oro kebo politics bai Kwtal jakya bongui mano CPM ni member bong mano BJP ni member bong mano Motha ni member bong mano IPFT ke Congress kabang ma Bodol ni member seng mano piaba oba hai thengmani jora angka ke albaksa khabaksa kai seng thunglainya lango tai kaisa ang sarani musungmani ngai obo je tini ko tournament khlaimani obo kaisa borom rimani kokai sini leader rokna seng borom rina lango nini leader Ani leader na seng borom rekai nengbo nini society to bhaw borom rijak nai aboni bagai seng tini obahai ke borok no sini do thani bagai bo kabangma party bini pope pothana khaitun je borok do phani borni bagai seng jesa purpana kha kukur bai seng yasak nango tamne kai sini laibo seng ora kabangma basa jakti bisingo khoroksa le bo MLA man bo minister man MDC man kabangma officer man aboni bagai je leader je okarno borom ni rai bo borom mannai sini okarno borom ni ne responsibility ke nini anesi aboni bagai angkini especially player roknang koine ni musungo football panang ni cricket panang di abo halu ko maste kaisa kissing kalaimani angorang thani abono koine musungo tini kabangma thungtani jora thamsi kaimano apirok angyawoi kha kukur bai thungnani bage angorang thani koyo tei o thungmani bising tei no logne jereng mano kam kai thunubai tei bo kusugonor thun mantun nei angorang thani okok nok kesar namasun ngebala ke hambai tei tini o je tournament khainai bini sini XEM let robir da Burmani bini nukung tai bini payung no ang balake hambai obo hai ke bini botani bagai bo khatung khaja kai bini tournament khaimani obo se kok kotor ko prize abo kai secondary siko nang thungani ka hamga nang mannai abo je sob borokhano mannani bagai seng jotno thungu gasoi kok chainang ani kok no norok bai share kai nang asen sito captain Vice Captain siapa? Batting. Sunset Pahar. Yeah, batting or bowling? Both. All rounder. Nong start level of thunai rok sub division level thunai to tangke ba? Great. So you're from Rwjakha. Hinde. Wow!
Okay, thank you. Abo men kan kai sini thangna let sirron bidde borma xen tt adc bini mukumun tei khlaimani tai jeng oboni okra ro kaisa borom ni mani abo kaisa tai jeng kasar musung next generation borok bo oma haikeno okra jakarno borom ne rinani bagui ang borno ko jotto nai tongnai media personal no hambai tei jara public borom blaikana hambai tei on bisinga ang kasar musung je o joro sini sikla rok blaikeno addictive drug by addictive dongo tai oboni hoide kisala yaka gano ne ang kobogo tai o mesin bisingde ang kasar musungo drugs yakardi sagno mo thangne te nukono hamjabe ne ang jotto sikla salai bai prono kobogo ang asuno hambai tabuk phano mane o khela choli tinin jimi immigration tabuk phano oro o khelabo mane thangna musungo tei obo hai bobo haige krengnai besuk fees nangnai obo pekisa oboron belakna hambai tagbo jorotei phano norok phiri mano ping kai 1000 nangnai tei winner prize nanga 10000 jagnai tei joto jara borok tabuk suk jora phano entry fee phai meko borno phai refine bagai bongno khabai khubai kusaro dina ke bahage krengnai norok bai kerengna kai phone number tongo kokdu number kerengnai u aro tinor sijak tongo amono kisa nini media bising ti ang ri honai tamo photo tong ang kai o organizer ni president Naharmung ka lob de borma sing kai kaisa sing bodol khaka Naharmung Kwtal bodol ne o bodol no organizer khayo tai or ni president ang kai hambai